Nokha somoi hai suko. Iko restaurant kwtal, chini nok bwskangni restaurant kwtal. Saka o hai hai tangwi tongphika sat. Tuiwi ni khe. Mai chabai pai tabukno achugwi tonglaio, tei kunu kam tam kwrwi. Para rogo hinkhe se kam rok khlaiya koi tongmani, oro hinkhe kunu kam kwrwi, mai mamui songwi nai mai chakha hinkhe tei kam se kwrwi tei kunu se kwrwi haino tongmani se achuk tonglaio. Nokha somani watwi wanai. Selai sukha, selai sukha, tei tang khe tongnai hino. Nokha aswk khe somsukha, aswk khe somsukha, teibo watwi wawano. Eko waise khore khiri wngwi tongkha. Watwi wai paise. Hahe watwi nai naisidi aswk khe nokha kosom. Kisa lama o ongkhornani hwnmani ongkhorwi tongmano maya. Hwnkhe bazar rok bo hati khaijaknai tongo. Mwkhwtwng kunu phano kwrwi. Paina to nango watwi thagwi rok ongkhor khe ongkhorjakano. Sari kaham jotono, hinkhe tabukno watwi rok akorok thagwi paikha, hinkhe tabuk kisa bazar o thanglaiganai, bazar thangnani bagwi ready rok wng paijak, hati rok kwrwikha, nok ganani bazar o no thangnai, hinkhe kisa sarigo lama rogo haino ongkhorwi guri tongmani hinwi himani watwi se phai rwini khe ma ongkhorliya, hinkhe ta khe chwng bazar o thangna nai tonglaio, hinkhe tamo tamo hati tongmani khe tamo paijakno nai naigirinai ta. Hinkhe nokno phunukgwi norokbo choyaswk nai tongdi. Ang o koyekdin vlog rok khaijakliya, tamokhe tamno twi se khlainai. Nogo mamang, nogo mamang ma tongkha hinkhe ba buihai yang phatar rogo thangkha hinkhe se nokno kwrwi rok phunuknani. Hinkhe teibo ongkhorjakya am bagwi hinkhe, topon tini hinkhe kisa khlaisiwano kebo khlaisiya balokha hinwi hinkhe tabuk thangna nai tonglai ta chwng bazar o, hinkhe tabuk bazar o thanglaiganai. Haino dini dini o restaurant o tei borok ba bango. Ha kwchal kwchal ni rok phaisa khaio. Pohan khachijak mar khe. Imo khe tohan rok. Watwi ni sini nok gana o mwkhwtwng phalnai rok kwrwi kha. Ah bagwi se. Ayang Don Bosco bwskango se ma thanglai sinai. Thanglai tonglai chwng tak Don Bosco bwskang hai se. Chini nok gana ni bazar o hwnkha khe dogan se khulukliya watwi ni jar tini khe mwkhwtwng dogan khulukya ta. Sa thanda khai kala hwnkha. Ai. Tailor dogan, ang oro no tailor swrwngmani, hwnkhe yakari rikha ta mas kaisa hwnkhe no. Sokpaikha chwng Don Bosco bwskango. Ha? Kwrwi? Tei tamsa muya rok mangno taiko. Muya rok tamo khalu rok. Tamsa rok laino. Phantok bwswk khai. A first ni no kaham blasa. Emo, emo nadi. O tamo berma sla. Akaranda. Or site banda kotor glass. Tabuk hinkhe hati rok khlaibai, ako bai hinkhe nogo kiphil phuru Hinkhe oro thanda phalwi tongkha, hinkhe ba aro nwngwi thanglai se wano hati rok khlaimani akorok kolom kha hinwi hinkhe tak thanda nwnglainani bagwi hinkhe chwng aro ba thanglaijak. Hinkhe kaisa lemon bai Coca-Cola ni hinkhe pai thangkha hinwi sao. Hinkhe tabuk bo hwnkha hinkhe pudina ni nwngna pho ang hai hinkhe orange ni nwngsinai. Hinkhe tabuk nwnglaigranai. Dustbin e khibiman bagwi oro dustbin bahai wngwi tongo ta. Don Bosco bwskango. Ang khe orange nakha, abo khe pudina ni nakha. Thanda rwkha. Mo bwswkni? Tabuk hinkhe kiphilwi chalaikha nogo, hati khlai baiya kubai. Sida je town o phaimani kisa phano ongkhorjakya phataro. Lama rogo ongkhorna hwnka hinkhe se sarego hinkhe watwi wai rio hinkhe phungo hinkhe bo doi bachai malaiya. Ang bo saichung himlai komo bo doi bachaya hinkhe. Ang to bachao saichung himlaiya tai kirio. Tak thangkha se mamui rok sungwi nani. Tabuk hinkhe chajaknai rok kisa pai twlangna hinwi hinkhe dogano bathakmani. Tam tam twlangjakno saimaya kho nai tongo tam twlangnai hinkhe ice cream najaknai ang kaisa. Ice cream chana muchungwi tongkha kolommani dar tini khe thanda se chana muchungwi tongsio. Hinkhe ang ice cream kaisa nakha aroni 20 taka jatno. Aswk dam naliya, rang kwrwi bwla niro aswk, aboni bagwi 20 taka jatno nasinai ang ice cream. Ice cream chaogranai. Thanda nana nari hoko se phai tongo markhe nagre. Hoko phai tongo ice cream markhe. No golio sok paikha. Sok pailangkha ha nogo ang. Mo kolomkha. Thok bwlasa ice cream omo. Thanda ne. Tinini hati risun banta khena phantok bai berem bwtwi chanani ko phantok. Khe muya. Tinini mo muya eko kisa kom khe ma mokha 60 taka, 50 taka na, 50 taka khe chwng miya pai tubumani le 80 taka ma rwo, omo se kisa chaya se. Berma. Hingke tei mo khe, I think, chana motor dangna sido, chana motor wngna mo. Aswkno tinini hati khwna jorani simo, khwna phungni jorani hati si hai hai sariko mwchangma khlai jajak wano. Hingke ang mamui rok akorok song bai kira nai tabuk.